Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ архәҭақәа иреиӷьу ирхыԥхьаӡалоуп. Дара аҭыԥ аҟны аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥырго анаҩс, убасгьы имҩаԥыргоит адәы ҭыҵрақәа. Урҭ раан ахара ахы назго артиллериатә шьақәгылақәа рыла ацәҟьарақәа иреихсуеит, иагьаадырԥшуеит аҟаҵарба бзиақәа. Аминистр Владимир Ануа хаҭала игәеиҭон реилаҳәашьа зеиԥшроу, рыбзазашьа аус аҟны зегьы арратә ԥарақәа ирықәымшәо. Ари архәҭа аруаа амаҵ руеит арратә техника, дара зегьы рҭыԥ аҿы игылоуп, ианаҭаххо аамҭазы аус дыруны иахьырзарбо амҩа иқәлартә еиқәшәоуп. Аминистрра анапхгара игәарҭеит ашьақәгыла градқәеи абзырбзанқәеи аминаршәгақәеи рыргыларҭа аҭыԥ зеиԥшроу. Иҳәатәуп арҭ абџьар хкқәа зегьы ахыбра ишыҵагылоу, уажәы дара рыцқьаны иҵәахуп. Архәҭаҿ иҟоу арратә техникеи артиллериатә шьақәгылақәеи уахгьы-ҽынгьы ирыхьчоит асолдаҭцәа, арахь аӡәгьы аҭалара азин имаӡам. Цәамаҭәалеи фатәылеи жәтәылеи акгьы иаргәамҵуам аруаа. Ацхыраара ар есымша иаҭахуп. Избан акәзар, аԥсҭазаара аԥхьаҟа ицоит, иԥсахтәқәоу ыҟоуп, иалагалатәқәоу ыҟоуп, аха иахьа дара ирымоу ала, атехника аганахьала иаҳҳәозар, артиллериа аганахьала иаҳҳәозар, иара артиллериа иахәо, изго зегьы иманшәаланы аус руа, напы адкыланы иҟаҵоуп. Ацәажәарақәа иҟоу, уи аус ауам, егьи аус ауам, ани иалгеит, ари иалгеит ҳәа, уи аҵаҵӷәы ҳәа егьамаӡам. Уи баша цәажәароуп. Уи аполитика иатәызар ауеит, аха ар рганахьала ус ахы нарханы ацәажәара иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Абри зегьы ҳмырманшәалар, иршеины иааҳамҵаргьы азин ҳамаӡам. Избан акәзар, абри зегь ҟаларц азыҳәан зқьҩыла ҳаҷкәынцәа рхы ақәырҵеит. Иҳалымшогьы иҳалҳаршароуп, избан акәзар, ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы аҳәынҭқар ахада дааихьеит, дахәаԥшхьеит, игәаԥхақәаз ыҟоуп, иҳадиҵақәаз ыҟоуп, убырҭгьы анагӡара ҳаргьы ҳаҿуп. Аҳәынҭқаррагьы ахахь иагақәазгьы ыҟоуп, уи нас иахьа уаҵәы ишынагӡо агәра ганы ҳаҟоуп. Ҳазҭало амзазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара ас еиԥш агәаҭарақәа рымҩаԥгара иацырҵоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.